Yub ma tye ka bino, lakeli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte. Tin dong ceng aye angwen nin dwe 22 me dwe me abicel mwaka 2023. In ma itye ka nenowa ni wabipwoyo in dok wajoli twal kany i Wan Luo TV studio wa. Watye kany an wa Niket Pat kilwongo nyinga ni Emma Akwer. Pat ico nining tin? Aco maber, koma yot, atye mere mot en. Ngo manyen? Ya cabit tye ka winding up kit ma leb munu waco kwede but angeyo ni we will be here neno kit ma program woto kwede. Gin mo manyen tutwal pud pe ento watye ka scheming neno kit ma wakelo kwede ngec matut i lok ma a ki oyam. Yeah. Nino ca ni iwaco ni myero ikelgi kany i studio wek kong wawiny tamgi. Yeah, watye ka lok kwedgi. As of tomorrow nongo waniang plan gi kit atye kwede, neno kit ma giromo nongo kwede kare mi bino bedo kwedwa, nywako lok, lok ki dano, tam gi tye kwe, plan gi tye ki ning. Two of them have confirmed ni gibi bedo tye, wadong ki jo aryo moni mukene neno ka gibi nongo kare mi bino. But I'm sure once watyeko eno ni, we'll be in Oyam in the studio here. Adada eni. Oyam will be here. Oyam will be here. Bedo twal kudiko me ceng angwen, cabit dong tye cito ka tum, ento watye pud i studio wa kany, wamito kelo i wi yubwa ma walwongo ni Ru Piny Tin. Wamito poyo wiwu bene ni lucul pi yub eni kilwongogi ni Sam's Crisps. Bed ki kero me wilo product me me Sam's ma in ingeyo. Amaro muto berenge, amaro muto nut, cashew nut. Amaro. Cashew nuts ki leb acwele aye ngo? Pe angeyo. Amaro camo pul, genus pul gini ber coz awaci ni kine mukene iwilo pul ki i supermarket nongo orii nongo koyo omako awilo moni madit kilo acel ma megi ni kilo acel is about 7200 which is not so bad cito agwoko cabit acel atur mere mato ki cai. Sam's Crisps Supermarket mo keken ka ma itye iye bed ki kero me wilo gi camo iwoto imato ki cai iwoto ineno wa kany i Wan Luo TV. Yubwa matin wacako ki cawa mo walwongo ni cawa me nipo ento ma peya wa kel iwu cawa me nipo pat nongo wamito poyo wi dano ni Supreme Court Judge Mego Stella Arac Amoka ma a ki Nebi latin wa megiwa lamegiwa ma a ki Nebi kwone orweny i ceng abicel eni. Lawok ki kitero kome i ot moko cik, Parliament me Uganda, kibiyiko diki i ceng abic. Mego mutiyo matek. Court i Supreme Court. Jami me by elections eni weng Justice Stella Arac Amoko me neno producer wa oketo calle eno ni wiwa pe owaco pe wawaco ki luneno wan anino ca ento oto i ceng abicel cabit eni olu kibedo ka kwero ne i ot lega ki parliament. An aneno news me tone nen calo natye I was traveling. Ma aneno ma kibolo. Lacen lacen aneno omegiwa acel Raj bene o sharing i forum ma megwa. Ento wamito wacci watye karacel ki family munongo peko man. We pray for her, we pray for the family ki dano mapat pat. Lega obedo tye pe waniang matut kit ma program obedo kwede ento reporters ma megwa ocito gunongo en videos ma itye nenogi i background eno ni. Kono gwok do an aneno lawor ma dong oo i parliament ma dong kitye ka kele all along bene onongo atamo ni dong kingo dong kikano but amito wacci ni program tye ka wot anyim gin mo keken ma wabino we will have time to give the updates yeah. Pi jo ma pe gingeyo Justice Stella Amoko Arac obedo kinywalo i 1957. Otiyo i East African Court of Justice, obedo judge i 2006 wa i 2008, 2008 wa i 2013 obedo Deputy Principal Judge me First Instance Division, 2010 obedo otiyo i Judicial Services Commission, 2018 to 2020 otiyo otiyo macalo Chairperson me Nine Member Management Committee Uganda Law Development Society. En otiyo matek tutwal i election cases i 2006 petition ma NRM oketo i kom Francis Babu ma nongo tye challenging victory pa Erias Lukwago. Otiyo matek tutwal from lawor aneno kwena ma kitye cwalone ni otiyo i court for 44 years. Lamegiwa ma a ki tung kumalo me Uganda watye ki awaka madit tutwal i kome kadi bene ni kwone otum i cabit mukato-ni ma lawor legane obedo i Mbuya Church, Catholic Church, kitero bene kome i ot moko cik me Uganda ma mego Speaker Annet Anita Among opwoyo ticce mada. Pat myero wakwer dano ma kumeno pien i kare eni ma waneno watye temo cwako kwan i kin anyira, girl child, eno mego Stella Rac Amoko bedo wa lanen maber tutwal bot lutino anyira ma gimito bedo wa en. Ma aneno ni obedo lapidida pe aniang matut i kome. Later on acito abedo akwano profile ma kicoyo, kit ma kiwaco kwede ngo ma en otimo maber, ki bene profile ma in ikwano kome-ni. Ene kiwaco ni profile ma tye rich in terms of content, rich in terms of information, content onyo profile ma miyo miti it dano ma tye woko, tutwal lutino ma megwa kit iwaco kwede lutino anyira ki mon ma tiyo matek neno ni Ka arac tin pe, ngati moni omyero okwan matek wek olee wang arac, wek wabed ki an equation ni an bene akwano matek, atiyo matek, atye ka wot i kor tyen ngati moni so that we don't, we don't, pe dong gucito ki legacy ma mege ni kumeno. So atam ni gin ma pire tek. Ki leb alur ni manok-ki kiwaco nining ni timone oywe i kabedo me kuc? Ah, haa. Kenyo pe abibwoli ni arwenyo. Ber tutwal lumegiwa ma gia ki i Nebi ka ma Justice Stella Arac Amoko onongo a ki iye. Walego ni wumot mot dok tipo pa Justice oywe kabedo me kuco. Kibiyiko en i Ajumani ka ma cware a ki iye diki-ni i ceng abic. Kong dong wanen lok ma tye timme. Kikelo adot pi lupilida aye ma romo 2000. Tye-ni i mwaka 2018, adot eni-ni dano ma gitiyo nyo clients pa lupilida pa lawyers aye gitye kelo ni adot eni-ni ni kunyo ni lawyers nyo lupilida pe gitiyo tic i yo matir dok aye justice mo atye neno nyinge eni ni Justice Stella Arac Amoko en aye obedo i kin lucim wang lupilida ni myero iti ki yo atir pien komedi lok me camcana dwong and lu clients nyo customers bedo ka Cwalo koko eni ni lupilida weng gimito kong ki dir kong cente i cing gi ka wek gi ngo ka wek gi tic so tin i nindo 22 me dwe me abicel mwaka 2018 lupilida mapat pat kine en Justice Stella Arac Amoko Chief Justice Owiny Odolo weng gubedo tye i Sheraton ka cimo wang lupilida pat. Cimo wang pe rac. Inge lutela ma cung pi lok ada calo Mego Stella gi-eni, pol kare ni gibedo in the back door nyo gibedo angec ento nongo gitye ka ngeyo ngo ma tye ka timme. Amito wacci camcana bedo tye ka weng. Ki dong lok mi an atye client ma megi bedo calo oyat ni kadi ka itye marac kong myero icul cente ka kicak tic i komi ni. Kine mukene it derails the levels of service delivery. Derailing ki leb acel tero mot ni pien an ao ape ki cene gwok gin moni tye i kwona marac ento pien cena pe pe kibikonyo oyot. Dong lok lok ni kong kimiyi cene ka kicak ticci en aye gin giwaco ni it's not there always. Eni client ma megi ca mo keken romo culi ca mo keken wun wutiyo karacel nongo ngeyo kit mo otiyo kwede. Ki dong lakony lok ni abino i kot ko okonya myero ka acwali gin mo ki i te meja ni eni pi ber pien ki lacen lacen it breeds corruption. Lupirida cako nene ni ngat ca ni gwok romo miya maber ngat eni romo miya maber ma nyuto ka in ibino wa dong kineno ni gwoki pe ki cene nongo pe kibikonyi ci inongo ni those were things ma gin gubedo ka neno ni gitelo kor dano wek gityeke. Ber tutwal. Tic pa lupirida mapat pat kilego ni guti i yo matir. Meno aye. Lok pa cware bene i kare ma kibedo ka lego lega i kom lyelle ni myero iti ki integrity kit ma Lemon owaco kwede ni. Kono dong wacak cawa ma walwongo ni Lok Lobo. Ngo manyen ma tye ka timme tin-ni nyo i cabit eni? Tin dong nino dwe 22 i Oyam North, bito kwir dong ocakke malyet adada pat. Dano angwen dong gitye i rec me lee kaka lyelli. Charles Okello mac odwogo kine tye iye wode, NUP gucwalo lacungi, FDC ocwalo. UPC ocwalo pete pete wa i nino dwe abicel nongo dong bito kwir tye. All eyes on all roads lead to Oyam ineno Emmanuel Dombo gi kwica Rosemary Seninde gi weng kunu. Oyam tye malyet, Oyam tye malyet, bito kwir ocakke, dano tye ka wot i kin piny, ngat acel acel tye ka gunning support, ento amito bene awacci ni kare ma dong bito kwir ocakke kumaeni is also an avenue for contention. Me acel, contention ne romo bedo lok ki kuku kuku. Me acel, program ka pe ki drawing maber, jo mukene bicito ka ma ngat mo nongo candidate A myero obed iye, candidate A nongo kidonyo kakare. Supporters gi clashing. Wiya po Electoral Commission i by election pa Omoro, clashes eno obedo pe, road map was very clear, we hope ni the same is going to happen in Oyam. No, ka ki planning maber ber, en atye waci ni this is i kin wot eni jami madwong time. Jo ma a ki woko ma gitye ka donyo Oyam bene tye, jo ma tye ka a ki i different parties bene tye, in fact don't even be shocked Ineno ladit lobo okanne ni ladit lobo romo moko tamme me cito ka the last day me cito ka timo campaign it his candidate as a party leader or as a party president ma nyutti all these other presidents or presidential leaders ma tye o calo i nup nup definitely ka gucito ingeyo ngo ma obitimme UPC Jimmy Akena myero ocito Jimmy Akena dong obedo dong dong tye kunu but on the final day nominating doctor no ento kono. Exactly but on the final day of the nomination Myero onong yo me cito kwe ka miyo lokke me agikki. En aye kiwaco ni lok pa ludito-ni. Ee, ludito pe loko ca weng, ludito loko lok me agikki nongo dong kitye ka loro yub. That is the time ma pol kare peko bedo Anyuto myero tye. wanen FDC Patrick Oboi Amuriat myero wanen kunu, wanen Cagulanyi for nup, wanen ladit lobo for NRM, wanen Jimmy Akena for UPC. And that's the advantage of a by-election. Pien nongo in itye keni dano weng opoto attention tye i wii ento ka imito ngeyo ni election tek kur nino ma nongo ngat acel acel tye ka yweyo dyekalle in dong ingeyo ni lokke tek because you have to fight for your own space. Inge i kare en aye bene itye ki neno ni bedo independent kara rac pien in nongo dong woro dong peke jo mukene eni weng nongo dong party president gitye in dong independent nongo dong itye keni. Yeah which is tricky and amito waci ni Ka ineno mot kit ma kiloko kwede ki jo ma nongo mito cung independent at the end of the day Ngat gin weng gu withdrawing o. Gin weng gu withdrawing o which is good. And lawu aneno. Why do you say it's good? No it's good for party for party politics For it is NRM. good for NRM it is good pien kadi gin weng gudugi kun gin weng gua ki NRM balo kwir. You stand with one person and this time round it is political parties versus political parties. Yes. Ma jo ma nyuto ni lokke independent dong pe. Dano angwen nga tye ki kero kwer. Who has the support but is also good for any party that is going mobo losing ma piny wakato me cito ka revising ker watye ki ning watye ki ning watim ngo how do we prepare for 2026 ka kumeno ko pwod weng bedo nyong o 2026 nongo pwod itye goyo loss. Bito kwe ocakke o first day of campaigns dong i Oyam North wan kany i Wan Luo TV wabe ki kero me kelo iwu kore ki kore ngo ma tye ka time o kunu i Oyam. Kong dong wacit ka mukene kong dok lok ma tye ka kati kombeddi aye ni omyero kiwiny awinya lok pa ADF ki adwi me adwi me ADF ma gitye i Congo ki Uganda. Lok eni obedo lok pa Arac Oyat ma en tye lalok pa UPC ma nen tye ka waco ni kombeddi lok ma gamente tye ka kati kwede ni ki flashing out ADF pi ki cwalo mony pa UPDF kunu ni pe obitiyo kong dong kinen kit yo ango ma kiromo nywako lok anywaka dialogue. Mego Arac Oyat tye ka wacce ni kit anene yang mony pa NRM gunywako lok ki adwi pa LRA wi po kicwalo dano madwong kine Mego Betty Bigombe gi Lyeli Jacob Olanya Archbishop ngagi mukene dano madwong ma gucito i kit me dialogue peace talks ki adwi pa LRM so mego lalok pa UPC tye ka wacce kong bene dong kiloko aloka ki adwi pa ADF gwok olo konyo. ADF kiromo nongo lok kwedgi, ento ADF kicako yinyogi nining? Kicako nongogi ki nining? Process myero onongo ocakke me neno ni kicako because. Labongo cako gin moni ba bedo tek. An tamma tye ni it's a good move me nene ki nywako lok. Ka waneno M23 bene ki tye ka lok kwedgi aloka, ki nongo kare ma ki keto gi piny, ki neno kite ki romo tyeko kwede kuku kuku ma tye ka timme ni. Angeyo ni pa pa ADF ka ki neno maber ki romo tyeko ne. The only problem ni ADF niang kit gi tek. Pien tit nongo gitye maber, diki nongo wigi olokkeo, diki ma en But adwi weng niang kitgi tek ko. So yeah that's what I'm saying, awaco ni niange tek and kemme atir atir cako yenyo ngagi ma gitye ka heading onyo gitye ka manning ADF ki dong komedi aromo waci ni information is scattered ci dong myero kinen mere ngo ma kiromo timone. It's a way to go, ber it wan calo anywali me Uganda, ber it lwak. Tutwalle komedi me neno kasese ma imoni kineko dano ata nyo nek alac ma tye ka timme-ni. Ka kinywako lok, it helps to condense tension, konyo bene me dwoko kuku kuku ma nongo romo kelo acara marac adukine i kom dano kit mutimme i kasese-ni. So atamo ni it's a good way to go. Yes, yes. Yeah. Meno mere tam pa UPC macalo party. Kono dok lok mukene ma tye ka kati kombeddi ni UPDF kombeddi kitye ka waco ni myero gujuk ayela pa ojong ma tye tung kumalo me Uganda. Cabit eni oluwo wabedo ka cwalo kokowa kany ma wawaco iwu ni atak manyen ma dok otimme i kabedo ma kilwongo ni Lira Katong i ceng abic mukato dano adek ma kinekogi yo me alany kikwalo dyangigi kiwango odigi. Kombeddi dul ma kilwongo ni Uganda Human Rights Commission gitye ka kati ki lok ni UPDF myero kong gu tightening security. Pat eni gina dong pe ani ca wawaco kany dok wawaco dok wawaco wawaco ni lok dong olokke nga ma pe owaco UPDF kicwalo eni eno cal ma itye neno ni obedo cal pa mego Mariam Wagadia ma en tye latela nyo gine ladit i Uganda Human Rights Commission en aye tye waco lok eni. Emma, Na amito wacci ni pe abibalo gufuna ka loko lok kom kare mo ja pien kit aloki kelo cwer cwiny nono i cwinya. Me acel, ka UPDF ngeyo ngo ma gin gimito nyo gitye ka gwoko kuci, gucitim gin ma myero gin gutim. Ka lutela mapat pat tamo ni lok me ojong me tyeko peko ma tye i kumalo me Uganda nyo ma tye dok i Acholi pire tek, gukemme ki lok eni gucit gutyek peko enoni. Ka gitye niang ni nek ma gitye nekone ni Pire bene tek ni myero kijuki, ki a pi ki waco awaca. Waloko, wa olo. This time is not time to talk, time to act and act with purpose. Pe icit mere ni watye cito ka tyeko peko onyo kicwal mony madwong i kumalo me Uganda ni gucito ka tyeko peko pa Ojong kun en i kin gin acel-li nongo lukwone bene tye iye, lunekone bene tye iye. It doesn't add up. Dul macalo Human Rights Commission me cwalo dwongi i lok eni be nyuto ka maleng ni olo olo gitye i paro pi twero pa jo mukene be i kabedo ka mukene. Human Rights Commission kato kakare pien rights and protection of people ka imwinyo ni UPDF ki police they are supposed to protect and serve ento serving to serving pe service tye ento protection en aye pe. Pien ka otye ka, otye ka, otye, gitye, ineno mony dwong ata Emma. Ento gitye ka serving as UPDF commanders, as security agents, gin weng gitye i tic. Ento gwoko dano pe. Human Rights Commission is concerned, dano ma kituko nekogi ceng jwi-ni, cel ma tuko kato marac, kituco ngati moni ki atero, kituco kono nga kwa moni pa ngati moni, kineko dano, ca weng inongo ni massacre, massacre, massacre. Bedo ni kitye ka libbe aliba ento jami marac tye ka timme. Pat, ingeyo ni kombeddi lok ma tye ka kati manyen aye ni kombeddi dano weng tye tingo tegi ma gitye kobo. Lawor Alexander Okidi reporter wa ma tye reporting gi kunu owaci ni dano ocoko tegi o gitye kobo ao ki gang gi me kobo me cito ka nongo kabedo ka mapat. Bedo wai kom migration kikome. Pien in dong pe iromo bedo i kabedo moni ma ingeyo ni koni dyewor nongo kitimo attack i wang odi wo. Pe dong nongo kibedo dong kimito kwalo dyang keken kitye neko dano. So there is Kobo aye dong tye timme kombeddi i Lira Kato Kitgum. En kobo pa dano ni dano tye ka kobo pien gwok pe, there's no, there's no protection. Survive on your own, ka nino oru ci oru, ka bene pe oru ma diki kineki it is ok. Meno gin ma dong kiketo, dano ngeyo ni, so dano waco ni pingo myero ato ato alany kun I can still find my safety. Dano tye ka lweny pigi kekengi, nen ni gikobo ka ma peko tye iye, gicit ginongo refuge ka mukene. Ento in this century, ka wutye ki refugee cocok million acel ma wutye ka gwokogi, jo mua ki cen gitye ka bedo i ngom ma megwa wa labongo kit ayela mo keken. Wacugu lung cocok pi kayogi. Kigwokogi ma inongo muduku weng tye. Yesterday was 2 days, I think a day ago, that was World Refugee Day. Ineno ngo ma gitye ka timone Wacugu lung pe kayogi? No, Emma, ngat ma bedo pe kiwo i wiye, pe kiyelo puro ka mo keken, mato kongo kit ma mito, tye wa ki, ka odok i kem pud kigwoko wa ki muduku. Wa in ma itye anywali me Uganda ka icito kunu pud kipenyi ni itye ka yenyo ngo, kun gitye i ka ma wun aye wubedo iye-ni. That's a high level of security. Ci dong wan anywali Ka kigwokogi kumeno, wan anywali-ni kinenowa ki ning? Kinenowa ki wang ma kining? En oweko waco ni, While the other one is given first priority, in pe iromo gwoko latin ajirani loyo latinni. Itye winye we? Now, ka in itye lanyodo ma kumeno, ma nyuto caro tye. Caro tye kumedi ni UPDF tye, mony tye, abili tye, all these security organs tye, but they are not doing what is meant to be done. Dong nyuto ni caro moni tye. Ka bene gucito kit lacen ca giwaco ni president waco ni should change all the leaders. Mony ma tye kunu myero kilokgio. Pi lok acar tic. Pien kiwaco ni gin aye gicito ka gwoko dano, lacen lacen ka gimi kikwalo, gin aye dok gicito gitimo clearance, yabo yo i lukwo dyang wek ociti. Kombeddi dano kitye ka to, kitye ka neko dano, kitye ka neko dano, kitye ka neko dano. In i present day Uganda where the media is something ma dong ocung gin mo keken kato ni Emma. Dano ma lawor tye ka wot i ineno young kids, I watch that video, lutino, inge lutino ma tye ka jule ajula ni, lutino ma yaka yang ma gutingo te, lutino anyira mwaka 16, 18, 20 ki kenyo 21. That is the age ma dong myero wacak neno ni wagwokogi maber because they are now sprouting me bedo mon ot ki jo ma dong konygi bedo tye. Ento ka pe kigwokogi Emma, Wa latin awobi ma kicelo na ni cane tino i mwaka 18. Awaci ka The next generation. Ka pe kigwokogi all of them are going to be wasted. Peko na miyo agikki, pingo Acholi tye ka a me dok i kema ka gamente tye ada ki miti me gwokogi? Lok manyen komiti i kit me atak ma jong tye timone i Acholi. Lawor ripota wa Alexander waco kobo tye o madit komiti dano weng tye tingo tegi gi ao ki i gangi ma megi gitye ka cito ka mapat. Uganda Human Rights Commission gitye ka waco UPDF myero gujuk ayela pa ojong eni. Lok ma watye temo nywakone kany kong waci ywe manok adada ka dok wadug wamedde ki yubwa matin. Yub ma ibedo ka nenone lakelli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte.